Cavaliere, si sta ricreando, è vero? Lo vedo, lo vedo che è contento. Chi fa? Si la vivi n'autra birra? Filomena, com'è libera due birre, le può pigghiari? Grazie, grazie. Filomena è una che travagghia ccà intra. E vede, cavaliere, io qua ormai tutte le sere quasi me la fazzu qua perché, boh, uno s'arricria, c'è un mondo giovanile, io mi sento chiù giovane anch'io. Non è come una volta, i nostri tempi, unni jèvamu, nni qualche putia, ni mangiàvamu qualche ovu vugliutu, na cacoccia, pirita, cose. Invece ora ccà a gente cu sti birri, panini, iustelle, questi senapi, queste tomate, queste patatine, s'addubbanu tutte le sere cu tutte queste cose. Certo, qualcuno che ci sproghia u stomacu c'è sempre. Minchia, ma si suca presto le birre, eh? Ci piace la birra di ccà? Certo, chista si chiama Spira alla, minchia, spira alla birra. Non è spira alla birra, birra alla spina, va. Si chiama birra alla spina, siccome non è la spina della presa, siccome chista arriva da lontano, no? E la porta una specie di fustino, sapi, grossu. Poi siccome la mettu intra il frigorifero, ccà di frigideri di sotto, i banconi che c'hanno, allora quella cosa che si suca, che acchiana tutta frisca frisca, ed è tutta spinosa, no? Birra alla spina. E così, e a gente se la vivi, sai, perché quando se ne consuma. Cavaliere, cavaliere, ci lassi n'occhiata a ddi dui ddà. Visti ccà, i carusi stissi su strani. E vedi chi pari ca c'havi, chi non giova a cantare, andare chi le bale, chi vestunu d'accussì, vedi tutti i capiddi, ca lava a spazzu, chi si nto menzu. Tutta trova carusi strani, di manera. Ma mi piace perché ora io magari non l'ho visto a mia l'orecchino. E la vucoletta che c'hai nel naso, me l'ha visto? Insomma, io mi fazzu tutto, se lei frequenta ccà, lei magari se l'ha fare qualche tatuaggio, chi vuoi, insomma, chi ci patisci, però chi c'ha la rintera, chi c'ha la rintera? Ah, ma cavaliere, ccà devi pensare che qua tutti i giorni sono estrosi. Per esempio, qua si usa che si azziccano, per esempio, le spinnule nelle minne, si azziccano i cosi nel culo, si azziccano nella panza, nel veddico, nella funciazza. You know, tutte ste cose così. E i fimmini, che ci pare normale. Per esempio, su picchì di sicuro che non c'è neanche le mutande. Perché si usano le mutande, i reggipetti, non se li mettono. Per esempio, a me chi mi sta vedendo? Chi mi sta vedendo? Magari io sugnu senza mutande. Perché voglio essere estroso. Lo saccio che le balle mi pendono perché noi antichi abbiamo le balle rosse perché è diverso. Ma deve essere estroso così. Ah, lei non c'aveva quasetti? E io dissi, anche estroso, sono scurdatu, che sono scurdatu, la gente sono spensierati, se ne futtono, non hanno quella mania di grandezza, tutte le cose. Ccà ci sono figli di ingegneri, figli di papà, figli di rusa, ne trovano tutti i colori ccà intra. Ma poi il bello di ccà intra, sai che cosa? Per esempio, sta vedendo quello che ha appuntato nel muro? Che di sicuro ce la sta toccando. E non ci dice cosa. Chi è che dice che mia figlia? Mia figlia, mia figlia, hai visto che è mia figlia? Lo so, si toccano, si fanno, si giovani sono oggi. Mia figlia, u sacciu, cavaliere, non ti ca mu dici quattru voti. Canusciu macari ddu carusu chi è. Figghiu di famigghia bona, un dottore so papà. Alfredo, il bastardo, u sacciu. Lo conosco. Minchia, chi c'hai a fare io? Chi pensa? Io sono uno moderno. E chi ce la tocca ora, ci faccio una scenata. Ah, vai, cavaliere, che fa dire che... Minchia, lo so che è mia figlia, ma sempri chi na cosa mi dici lei, chi fa? Vuole che ammazzo? Filomena, per cortesia, me lo porta il conto, che ci l'haiu unchiati, che sugnu sparti senza mutanni, e mi stanno stricando in terra. Minchia, cavaliere, u sacciu che è mia figlia, chi, e me l'ha detto 25 volte. Oh, ora, tanto s'arricogghi na casa, lo sacciu che s'arricogghi. Stu bastardu che s'avìa a pigghiari modu modu, io non sapevo. Sì, u sacciu, u sacciu che ora... Io 180.000 lire a birra e cose. Cavaliere, se lei s'ha sucato 12 birre che non c'aveva soldi e nesci cu mia, lei è sempre così. Allora è pilloro lei. È pilloro. Chi vuol dire pilloro? Pilloro in tema di pub vuol dire scroccone, alliccapiatti, pezzu di... Chiddu ca si suca a birra e spaddi l'autri, va. Mia figlia, minchia, lei mi sta parlando della birra, mia figlia stava chi si tuccare. Che cazzo mi interessa lei? Non ci porto chiù io, non ci porto chiù io. Troppo arretrati. Bastardu, comu s'arricogghi nna casa tuttu ci scippà a testa.